Yo no sé las naranjas qué es lo que tienen. A mí siempre me han encantado. Supongo que ser valenciano pues hace un poco, ¿no? No puedes ser valenciano y que no te gusten las naranjas. ¿Qué sería primero, la fruta o el color? Porque todas las naranjas son naranjas, pero no toda la naranja es una naranja. ¿Me entiendes? Ya sabes a mí lo que me gustan los juegos de palabras. Si lo piensas bien, nuestras vidas están llenas de naranja. Por ejemplo, cuando eres pequeño y ves a tus padres cargar con la bombona de butano naranja. O la pelota de baloncesto con la que jugábamos en el recreo. Yo pintaba la piel de los dibujos que hacía de color naranja. Naranja era también el jarabe ese que se llamaba Dalsi, que estaba como dulce, muy bueno. Si hubiera en los bares me lo pediría aún, ¿eh? Hasta la primera borrachera te la pillas con peché. ¿Mezclado con qué? Con naranja. Los atardeceres son naranjas, como las farolas que hacen que las calles por la noche también sean naranjas. Las mandarinas, naranjas. El ámbar es un naranja elegante. La piel de Cary Grant, el pollo a la naranja, naranjito. El fuego, los chetos pandilla. El brócoli, por ejemplo. ¿De qué color es el brócoli? Verde, ¿no? Y es una puta mierda. Pues ya está. El amor es naranja también, porque todo el mundo se pasa la vida buscando su media naranja. Y cuando la encuentra, le dan calabazas. ¿Y las calabazas de qué color son? Naranjas. Y es que flipo con el tema este de las naranjas, de verdad. Parece flipante. Pero, ¿y qué me quieres decir con eso? Lo que te quiero decir es que te quiero. ¿A mí? ¿Por qué?